Bokajan Public Health Center, Mate PHC atum Chapatir Piponsi, Bokajan Sports Association Auditorium Hall along, Kechengsi Aparman ASHA Tumaphan, Panongsi, Convention amai, Kapadopon. Bangso amai ada porpai keba porpen ASHA ke klemtang, Karlitang Atumaphan, Kachikimo Padoponlo. Bangso P, Radamai Setami Dengponlo, Lapena Bangso amai along, Dr. Danda Gogoi, SDMO and CD Pensi, Mai Chapahem Puponlo. Maya long kachetong dun aluhia tumaphan Dr. Sarad Gogoi pen kapachinia pors tami en ponlo. Bangso Maya long aluhi sarpo man pen KAAC EM Khonsing Rongpi EM Madhuria Dhekial Phukon District Program Officer Amarjit Tisula pen SDM and HO Dr. Deboraj Deuriatum chetong dun. Mai kangpu alun ASHA klembang atum pen lun ponsi mai cheng ponlo. La swahut apor kemi NC Surihini ra ingkoi pen ingkoi siang bong ASHA atum ke claim kadam kachapaduk nai atumaphan bang ke thoma tumaphan ingwaisi ASHA Convention along nong isetami ipajur pon bang ke thom best performance ASHA atumamen laki sangpi promila bongrompi sangpi kareng kathar pila pen sangpi basanti saha tumaphan kachetong don aluhi sarpo KAAC EM Khonsing Rongpi EM Madhuria Dhekial Phukon atumari deng pensi pipajur ponlo Maya long KAAC EM Khonsing Rongpi pen ASHA klembang atumaphan det pia dang along COVID-19 na ke sobur kang dang ahut poseta doctor nurse lapen ASHA atum phere re pin pen ame thanga sai cheklem pami lapen an parta rar atum COVID-19 na ke sobur pen jok nangji pu pen chepaduk pik pen arong damsi COVID-19 in prim setami hidamlo an parta kapre ka sai along alang litum kachepaduk kruba jokhi pini alang litum isiano e chodeng long loposi kachoro lapen ning pathialam thanpong lasonsi jumesen ning ke pathe lapen eprang ke bangjani puthot ke klem ponang jalam lapen KAAC health asai campaign am cherap chitu dunji walam thansi laso ASHA Convention amai mesen pen pachun ponlo Best assessor hospital professor আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ ইয়াত আমাৰ মাননীয় স্বাস্থ্য বিভাগৰ ফালৰ পৰা EM ছাৰ তেখেতৰ আমাৰ লোকেল EM ছাৰ তেখেতসকলে উপস্থিত থাকি আমাৰ কাৰ্যকলাপ থাকি তেখেতসকলৰ মন্তব্য আমাৰ আশাসকলে পালে এইখিনিয়ে Mitang atulis kami nito ko sopi pa na kami nito tidur pola ano nito si padulo bonda ado masar ko son nito non kam ke kemal along kami nito kami sen na katek long ba la medical staff kami nito han sen na katek long ko si nito han ang white on churala nang ano kam si 2009 June 26 or Silunian dispensary Santikor Subcenter. Bokajan pen ananterang Karbiang long life.